Gecenin sessizliğinde yıldızlar gökyüzünü birer inci gibi süslerken size huzur dolu bir masal anlatmak için buradayım. Hadi gözlerinizi kapatın ve hayal dünyasının kapılarını aralayın. Bugün sizi parlayan yıldızların altında yaşayan küçük bir ayıcığın Pofuduk'un hikayesine götüreceğim. Pofuduk ormanın en sevimli ama aynı zamanda en meraklı ayıcığıydı. Her gece yatmadan önce annesi ona gökyüzündeki en parlak yıldızın aslında bir dilek yıldızı olduğunu anlatırdı. Pofuduk o yıldıza bakıp en büyük hayalini dilerdi, aya dokunmak. "Ah!" diye iç geçirirdi. "Keşke o gümüş topa bir kez dokunabilsem." Bir gece Pofuduk artık beklemek istemediğine karar verdi. Sessizce yatağından kalktı, minik sırt çantasını hazırladı ve ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Amacı, Ay'a en yakın olan en yüksek tepeye tırmanmaktı. Yolda Bilge Baykuş'la karşılaştı. Baykuş, Pofuduk'a, "Sevgili Pofuduk, en büyük maceralar bazen en beklemediğimiz yerlerde başlar. Yolun açık olsun ama unutma, en güzel yolculuklar eve dönülenlerdir," dedi. Pofuduk, Bilge Baykuş'a teşekkür edip yoluna devam etti. Uzun bir tırmanıştan sonra nihayet tepenin zirvesine ulaştı. Gökyüzü o kadar yakındı ki, sanki elini uzatsa Ay'a dokunabilecek gibiydi. Elini uzattı, uzattı ama Ay hala çok uzaktaydı. Tam umutsuzluğa kapılacakken yanında minik bir pırıltı fark etti. Bu, gökyüzünden düşen bir yıldız tozuydu. Pofuduk, avucundaki yıldız tozuna bakıp gülümsedi. Ay'a dokunamamıştı belki ama Ay ona sihirli bir hediye göndermişti. Yıldız tozunu sıkıca tutarak evinin yolunu tuttu. Annesi onu endişeyle bekliyordu. Pofuduk başından geçenleri anlattı ve avucundaki parıltıyı gösterdi. Annesi ona sımsıkı sarıldı ve "Gördün mü Pofuduk? Bazen hayallerimize tam olarak ulaşamasak da yolculuğun kendisi bize en güzel hediyeleri verir," dedi. O gece Pofuduk yatağında mışıl mışıl uyurken rüyasında ayın üzerinde dans ettiğini gördü. Umarım bu masal rüyalarınıza tatlı bir esinti getirmiştir. Bir sonraki hikayede buluşana kadar hepinize iyi geceler ve tatlı rüyalar. Kanalımıza abone olmayı ve bu masal dolu yolculukta bize katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.